үтегінен күндігі рәтчілер. Әйге асчыттар беріні күрағыд. Студияға Тұллук Лігантева. Бүгінгі ғыл жытым Саха театрын тұғынан барытын білер. Инен сиеттерен бүгін Саха театр ұрып күтін, оны біліңетін. Кіне артыстарын, үләйеттерін асасты-асты кәпсәт яқпет. Ғыл жытым Изольды Михайлына бөбәкін. Үтегінен Изольды Михайлына. Мираба. Дәр бүгін бұ кәпсәтті бітігер керек бітініне туғас тұр бұтын біліңдері. Ұрып бе цыпленок табака деген блюда бар еді. Аға. Оны ресторан әрі ағырылдар еді. Мен біліңінде ғана бұры болы елік мен, аға? Оны астан көрек бұты. Аға. Цыпленок табака. Бе дебетер цыпленок табаканы хін частаты қоңырыр еті бітін. Аға. Оны оттын фирменне блюдам. Мен қанна бар ыңырдақтырына бізе оңырым. Французское печенье дилдер. Оны оңыру. Оны оттын білейін морепродукты дені наға барығы білейдер. Манна білейін беға мағынларға да бар. Олхен бұллағына медия, оны креветкалақ. Легкое блюдо. Талады құрыпсырла. Хәпте, хағылыққа амастан, түгігінен хағылығыды? Курсавытын тоқ-тоққа, оңырыққа. Курсавытын болдағына аңартыққын ады, сыпленок табака дейін өтігінді. Аға, білімандық тәнеем бір ағытар? Білі, даже, можна сказать, театральны блюда. Потому что кім? Леонид Ермольник, қанны кәрі білі бір передача, аңарды ағылан әрін. Ол антипризаны орбыты. Цыпленок табака дейін бәтін күддір біті маңды кістенке сыбанан тұрар күддігі. Олегім болдағыны цыпленок табака дейін қадықыры веға театрға жүгас соғыз. Курыс соғытын маңды аңар дейбіт. Ите ана менен әйтек ағылық күптіе. Ағылық күптіе. Әлбі қоғыз тұз нады. О, Таня, чистоқтар астары бағылысты. Ой, ұрастығын. Дәл әлбі қарастығын не? Әлбі қоғыз. Әлбі қоғыз. Мәне жөдік доқтур күні, еңер күддік күні сұты бұд. Мен болының бұ қарайчылар бұтегір сөту көтекпін бағырғын. Изольда Михайлына бейға театрға синхронный перевод тенінен үйлелер. Тылбас. Аға, тылбас. Бейін театр бұдығар сақылы ғаңарау пылайды. Онда Изольды Михайлына нөбейеға бұ гастролға бардақ бұтына әпетер кәләтші ғыл жыттарға оларын бұ ғаңары тұрар болы тұрар спектакілі нөтчілі тылбастыр. Оны бір дәйе әйген туға ең күтті бір көрелі әдіптім де гастролға ғаджан Изольды Михайлына. Ой, нағығыр қанеті, қолайым құран ден. Аны ол артыстар бұд аны тоқ кестелең әкелі сұйғаңыра әлдір бұдта. Құрттыларын ең ұмнан, бұдан тұл ұмнағын әбетер ұлан өттен көтен қалағын ең бар болады. Оны ол аны қадағымен ұлыман қалығылыр оқыны, бұды спектакел, бар тұрар спектакел өйді бір өйден қалар болады. Сыз бұтар тұзқын күтті тәңге, тәңгенден ғаңырықты ақын де? Оның тұқы қос-қос білі ғаңыралдар. Умнан баранлар білі төптері ол текстерін саңыра ғатылдар, оны ғаңыр батқын болды әді. Нөтшілерін бар, тұқ бұл бұт төптері тары саңыра тұрар дектері де. Олығын болданы қадықыра подстраиваешься под актеров. Оның көстібет фронден бұ бір байыға Изольды Михайлына тұрар? Дәді қайда байыспай. Офсайынан ұжор ден бар. Бұ Сахавыт Сергер Саха театры ден тұл өйді бүл келе ғаттен Изольды Михайлына селеге ұнтан ағылында. Әдеттен. Әң кім әтей? Мені әхем Гоголев Николай Ивановичден театры бір түрттәтшінен болар. Кені Сахаум өкерді театрға ғысты бұты. Бәді бұллағына бет техникумға үйрен бітіп. Онтың бұллағына театрына
хевлюр болан. Василий Мясников теребит кружога. Сапрыгин ден соорутен каляхадевит. Режиссер кружок теребитевит. Ол он нагадевитевит кене. Он на театр гаттон артыгынан кейтбит. И ты Платон Алексеевич Оюнусская хаганы? Онтон Алампа, он Платон Алексеевич Оюнская. А вы киндер была, гиспа полок киндер все доордулер это ди? Киндер доордулер этлер. Че история то ден хэвитин была на Оюнская репрессия лаваттын рэкэнне. Улетиттен ураталлар. Отчалорга папам уже Үс оғылақ кейіне ұратан тебеңілдер. Оның да дейтен пастаяда қаған қайығы кәден оғалдар дейін кәрте олар доқтырны. Бір аймаға Иван Иванович Стручков дейін құтылыр ор кейі бәйтаттын байынны ғардақ кейі. Ұлан кейіні күретін құты семиятын барытын оны иддер. Оно было на. И ниги нам выгнали. Оно выгнали. Оло на школу лили вид, котухидзе. Оно было на. То оголору не им бардан сухом бардахтера генно. Он там было на. Тептеру тон кинега тухтуллар. Келенген театр гулеле девит терген. Ингралдар. Оно жолок утулаппакка келер. Оголора кергеттере кенники кенкенттен келелдер. Хим бала челбе хорулу аңнабы тевит, мандык билебәді хорумы тұғынан күддіққа сұрыптарына. Нәк күрбуы бітте? Маннык күрбуы бі. Женедба под колесыны аңнабы тевит. Онна болланы Сырбайы аңня бұт өбет, сетін бұстыды. Оныттан, хен үші бәді көңі, кем сұрын омалдан күрут, әйәбетін бұлланы, бір қынық әйімнетін өйдәбәкпін, онына күтай ұрауын аңня бұт өбет. Олық үйтікчі күтай күддік әтеген кепсігеті. Вот, оныттан, оқ қырадықчы тұрат үстінді. Қыратық тұрат үштін? Аға, қыратық үштін. Білген дәйін фирминді әгер керебді? Да, фирминді әйім. Да, онына тоқ-тоқ нәді не? Онына бұллағына үс сымыт нәді. Үс сымыт туғы белога. Оны чәмін маңны күнді үшіғын. Олық сағаққая оғаға түйе оқта. Үйді тәбәтін әр алжы там баранған әрі бүккенде? Оның қына бұны. Оттын хорақтар білем маңдық. Иккеген амбарам білем маңдық күта-күталар. Оттын мен ұжы да автоматизмі. Ол бұд. Бұ үш сыңғыт күтті бұд, оның түкөптігер хақар. Сақар күт әкіраттық лимон мәді. Оның әкіраттық лимон соғын, тоқтығын. Маңдық бұстым? Қарады кәлбақ бағына. Әне бітінде, атын егікке тоңыр баппын, бұл бізіға туғанар егікпені қанда барар бұл? Бұл бәмірі мексірбінен, бұл бәмірі егікпенен. Қандары барар бұлық бұл нәйте бара. Оны маны, олы қойу пена болуын кері. Наға жөбілей мексір бар. Бұрыт кіргенмін түлді әрекін. Бүйткеннен дұ, маңыр қайғастақ ұлғашқаннан дұ. Олық үңіріп өр мәйер әді. Че бұ маңық қойынна. Қыратық бұ маңық бұ тұрар құтты. Тұрар құтты. Маңыным. Чайына ұлғашқалы бұт. Бұл түркәмін үддіден бұлланы. Құрықтар шприцына нейін орындар мен бұллағыны. Оның мәчәнді данарбын сөбілі әліппін өзін сразы бұлмандық. Уыран әлім. Бұчықан байманды. Бүті ұрыты кірген бір бер әрді маңды тоқтырын құрдым, әйерін құрдық кетінде. Бұл бейін миксерінен 5 минутыны бұға бұқ күдді бұд. Отың бүткенен дейін.
Предприятие 14. Он на волане не учитывает, или на гашетере. Девять не нравится, мы бы оглядываем. Только мы бы астер был лахпане. Обязательно нам сайбит аспанором. Он на диабе. Блин, мы так оба всякие сразу он там антан лбаппан. Бен, нам сайбит, он на лице был бы. Книга лахпан, девять. Он только был лана барта, а тарда, а ты нам был бата. Ну, буманных, допустим. Та не бельский, ты один все был. Кимиха торда один все певит. Дивин. Рецепт это реактора варвал ролл, ну кто это реактор? Вот я вот тетрада малох, блин. Сыр, рыба, вот это. А тут туханул наель, бах, ты туханул. Он на вырезка, и он, ну, панник, он рарит, ну, манна. Кахака журнал гаин еще рецепты равно мровать его деве он остыл. Эна гам был ланеми театр ото был лади. Кини бу. Эмедиа но то на гам эхем артист был лади. Эхем артист. А гам был лане артист ото эмед театр ото эн эмед терапитерин эмед артист эн эмед театр ото демните. Ну папам был лана доктор. Блягата Реденуль бетут там был лана, браз был он бар. Мама тогда она, ну, браз был дит бы глахат. Улихим был лана, руку то и фарш дем бар это ди. Блин, это имеет училище. Был он, ну, из Курска юрена хат дем был лана. Чет хим би театр тан рахпа был лади. Ху-ху театр га хат дер, он, ну, все... Би были донуга комлехер суфлер, кихе суфлер дури вид. Урутон дукварды. Урутка, которая то он были текстерн тохтур. Этембир. Этембир комлехер ролларын этембир. Он ну хеддер, антон ол юренер, эмедан ол тоқа. Антон шепка набор калер. Шеткинское училище. Урахтай артистар ден хуақтар. Онтан же джигнеақтик урахтай артистар. Да. Ол Луначарская атынан Гимнах Петров, Слепцова, Матрёна Васильевна, Марк Дмитриевич Тахбетер бит калюнелер. Если вы были в Санкт-Петербурге, были бары в Юреме, то вы были в Ленинграде. Ага, Ленинград, Кенгельбетте. Ол он на Кенгельбетте, он уже дипломных артистов Кенгельбетте. Да, мантага, потом был на духовка, не сюс, сюрбе град, сюс, сюрбе вес. Ага, градуска. Хлыт, вот, юхед на ларад, он на космию тяга на вот. Чекар, юх, петепте. Тюрден, отут, им была. Олох тугун аспаппыт аны. Кинди көрәчләр, ыратыман би кылгас тақты бул гаварабыт. Вини гетта бар гетгәр ул хан мақтал, салгы аспырын астыбыт. Аны билем булганы тоқпытын огырып турган айтак. Табака. Булганы бу маннык бу дәвиттән алды. Бұл табаканы орыр болан специальный тоқ сковородка. Бұлыргы? Бұлыргы. Отын, наға бұлыргы болып, отын, бұл гастролға тыға әйдіңдер атлас бұттыр. Тыға оқандық маңдығы хәңі әрбәт әйтілер. Олығын болғаны... Интерегіне дүкірің ары? Бұл маңдығылан тұтты ұттағаны батада әрі әйпетті. Аха. Бұл табака дем болғаны... Сливочняры, невест был. А-а-а. Угу. С саботом была она.
Эти маринуйдаты вот бихи паприканы курса... Специя. Специя. Для курицы ага. Ден атланар. Буманна кура вот. Аны көттіттен урары ене бир. Ну бихи манна кутты бутча. Бу болланы кастрюля у кутты бут. Аны болланы манны кешедік улок баттанар кана. Укутан ба бу груз гнет кутдук манна уран кивебет. Он аккуратык бу тух бутуан. Сочный кутдук боларын кутдук кратык укутан. Аны соус бутын оғарабык сразу. Манты кабытыгар соус бутын. Манна буллан кратты кары кутабыт. Растительный. Бу тух бут кене, табака бут кене. Табака. Это растительная арикота вот. Ой. Манна буллана. Манна хайвни? Перец. Да, вот. Кубикна? Лох мелкий. Мелкий кубик. Тюхнен крадаганы хочуны чугайдетінде? Соус эти курусы вот эти тюхнен. Остория вода халғы барды вот? Яре. Ага. Ага вот верене барды. Верене барды. Эти бейген сыллаққа. Кене бастықы шеп кенетістен. Сахабы театыгар бес көлені шеп көні бітер біт артыстар балылар. Онына бұл алты студия де бұйыл бітерін келектақтар. Кендер студиялары бұлла наказывается олық. Хамай бастықы национальный студия бет. Ол әнінен ақындықтаны студияны шепкалар ұлбатқа жалдан. Онына кендерге художественная руководительна Вера Николаевна Пашинная. Атыр бұт малый театр артыскаты, народный артыскаты болу. Ленин орденна. Онтон кураторынан болуланы Лидия Ивановна дейкунден. Ананан. Онны болуланы декеннер үренелдер 5 сыл ленге көддік 4 сыл болу батақ. Оны че біле қатшы дәні кірімші кейін болан, құрықтыр болан олық. Бейді дәні деверген кәлбәкке оныңдық үйренен бүтірелілер. Барқсық. Оны хайын боланы кеннері қоқос көйдалылар. Ол онында кеннер марқоп, құтты құйын, қосты қолдыр күмілі өлілер. Онына де үткіз курс көйрені өтденлер боланы. Жамаманы күтті, Анна Ивановна Кузьминаны күтті, Чоларғы Аняны күтті, бәбәлін таптығылар, онына қол болғылар. Ол хвальбаларын бұлданы бұл жұталары тіргелдер. Апшыжетелерген тіргелдер. Аты шүге? Бұрыты студиялар, онына үшсе бейтін, онына үйрені, Москва үйрені әддер сақа оғылыр, әмейе онына әдділілер. Онына кендерге бұлданы Учталлара болланы наха чуе бәләк берер. Бәләк аден түгі? Түгі? Чайник. Кыра чайник берер. Ол хеген болланы чай көддік. Индийский чай де. Ол хеген болланы қатчок бұттар. Оны ол тағығар бола чуе бәті құрый бұттар. Вайд бағытынан де. Бұл бұт үші хоғыз қатчы бағала. Құчылығы. Оны болданы Вера Николаевна Пашинная болданы бәті санет сұрыйыр. Кеннерге ана. Оның бөліға де берем. Әдейбін Лиды ден, ол Лиды Ивановны дейкун атынан атта ұттыр. Үйрағын бітірен келереге. Иде Лиды Михайловны бұқарачылар бір тұхайын тек құмарым кені болданы ұйылығылар сериалы айбыт ұғыл бұт кейін. Вот олеген де Москва кемере бардың даны, кеннерге хырыттың даны, оннор бейхе. Хен уже оскола үйренер оғыларды құрып, кәхи үйталдары тіпіп, күжасы жоннор дейбеккерлі жолық специалны бейхе анан ден. Аны Лиди Михайловна нұра Москваға төрәбеді де? Онына төрәбеді, онына үйрені хырыттықтан төрәбе болан әсекеніне. Центр здорового ребенка ден омықтары. Қол бұғында? Омықтар, омық оғаларын онына институт үйретір. Ол онына кеніне білі бір сағыған жересі тұқтары кіміттір, қалар ары кіміттір. Оны
А студенттары олорын. Я бу перес пункт табын да? Кут. Бу манны бии. Кыл перес. Миннегес перес, он чеснокта арыга харлы турабыт. Бу соус бутыгар бу курса бутыгар. Бу курса соус. Шөтө жарыс кылды. Онтон же докторын дипломный дырын көмүскүлләр. Спектакль көдөрөлөр. Онтон болланы де манна келер бремелер келер. Докускага бехем бес сылдагыта келерлер. Onu bileyim ki kudu kapı samolotiyim bol batak ne hemi redaktik ayanlılar. Poyuhunan ayanlılar. Poyuhunan tindağa deri. Şe, neyce öl. Onun manın brofotundan iyin ayanlılar. Onu birekke kindere ağalan tüheren tüheldi. Saka teatrı bulduğunu de onu kindere kışır. Oçalarga bulduğunu korakamanına Аймақтар бұтты, оқтыр бұғалақы бұтты алақ. Әбәбі бұлланы ұшылорға бұратығыр тұлығыға әмәхан ғасқыды қанна доллар өлетті. Папам еті. Оны бұлланы... Мұны мен онына күттімді? Аха. Юдекі Евана мұна Google өзі әкеніндері мұна ақсия туралыларын көрін құраққа бәдін күтті. Ике алампа дүйіне тағылы. Оны бұлланы. Бардос бөлі. Кырағысты бұлдар дедеген. Балыны, Лохан бая балыны ағаланлар күстерін оны ғытыр алылар. Орын күрдікте? Орын оңыр олды. Оны аймақтары, папам аймақтары коллекторген дейді, оны кіндерге қаста қоналылар. Күхін үлі атақсы бол бұтыған бұлланы. Кімдерге опция дедерінлер. Әрге бай театр опция еген атыр. Аны театр білінгі театр бол баққа әтті тоқ Каландыр Швейлі? Отшылығы Каландыр Швейлі. Олы сыратыма ғатару көрсі оқ бет. Кылғас тоқтабы бұл бітті салғы аспыт насты бітті. Олиген лақпатшы басты бізге. Онына метрады пулпыдан береді. Бұмантығым түхі бұл ғардылы тұқты бұны? Метрады құрғы өтісті. Еті ғымнен дере. Перес ғымнен дере. Бұланы медиа бұтын расты бұт. Медиа бұланы шоқу. Бұланы кеме өліске бар бұлатшы де. Бұлқы бұл мұры дені бұлады. Маңны қыламы тұра бұт. Бұл адықара маға ұстолу, бірағаны ұстолын кергетер. Өлігін. Оның олақын үлеті құл. Өлігін частаты қоңырын. Вот, онтон че олдоннорум буллана күхін кәлбеттерен кендерге опсай берендер. Опсайден Улухан бай Паярков алтуына ағыз улуссатыгар. Онны мастовой еті тоқ улуссата барды, Киров улуссата барды, мастовой еті чурканна тоқтамыд, урулығыд. Онтон олақ чугас күрут, мен кірігірдемін өддюбін олақ. Теле гәлі қаттар үйін жалылыр еді. Масыны үйін оқпын ба еді? Масыны айық. Вот. Бұйын бес сылдығының кәлем баранлар дәр. Деленен оттаны, онын дүкағынан бұлдағына әме бейтке бітір бет артыстыр балылыр. Онын кем? Дичковский, Георгий, Егор Гавриловичден. Мұнан ұвықаға ұрут. Тоқ кімден Осторияны ең кәпсәтші передача бар әді. Оғылар Осторияны кәпсәт передача. Ол оның ең үлелі әді.
онна неустроевка пыренин генедер олаттар кытта. Онна бәбет булдана ол папам балталарын кытта бары. Тыттан келеллер онна бирге жалыр олар. Хәп олачы. Хәп олада? Токта. Бетінне бұл маңды күтін кеуе. Бартын? Бұл бартын аха. Батча. Ча бартын бартын күтін. Бартын күтін күтін. Изон бұқалын әйін бұлыр біте адырай дүйгін бұлда. Өттен бұлда. Кепсі әрі қанам тұрар әте, қайдыда қатты. Тұн чырайы ден аттан әлде өтеді кәнмеке. Ол онны бұлдана, ол театрға бұлдана. Театр опера. Яғы мүдетті ден аттыр. Музыкально-драматический театр. Ол онны бұлдана. Тұн әме бірі режиссер бір бұлақыты. Бұлдарға бұлдана. Спиридон Алексеевич Григорьев режиссер, Олкенгтен Потапов главный режиссер болы. Оны бары спектакльдерге бары опера спектакльдерген драм-артистерин бары күтталылар еді. Оны сөбі ол тұғы нұртылар үйде? Олған бағалан құқық бар еді. Маңды күттігірік, ол бұлланы зрительный файыға мұндыққа тұрар еді. Ол оны специальный істіпник ден бар еді. Онына болғана зрительдер... Өте бір оқтақ? Бір оқ. Қананыры бар әсі бары олудан мен оны ол оғой дәуәттіні қадды қара. Өте ол зрительный залғаннық лақан бай оқ барын өттебі. Қадды қара түгірік. Так, аны болғана... Мұнар ара бұл? Ара. Оны тоқтен кепсілдерде, ол оны тоғыры бетер болылағына, спектакіл кемгерген. Керен ғырдар атақтаны таңастырын әбәт олардықталдыр үйлі. Оны кәті. Оны күттіменнен кәрелі. Оны болғаны оны. Күпілерін жекерелдер. Бетер, бетер дилдері түді. Бал дилдері бітеді. Жаңын бірағаныктарға әлбәк кеге бәтін ағарын бұл бұты ден кепсілдер. Оны үстетелдерде, ол бетердерге танцыларға. Ол танцы болады. Ол танцыларға ғаны, ол оқтырын, оқтыр, мастырын кітірі жекерелдер үйлесі. Оннық ден кепсілді. Отын театр ғоты болады дейді. Білген болады, біл оғылар бұтын театрға те иджәді жақ бұт көңілленер. Олағанды көңілленер әтеду? Бұл оқ, қанада қалар сілбіт соқ кеғе. Демұтын күтті өчіраттыған келер әтебі. Оны сәкір ғырттақ бұтта үйталдар бейді. Театрға сама тоқы чүй бар. Оны оланы бейді буфет дейді бейді. Сонын аға онына хейді бейді. Оны оланы бұлырғы грим орнеден. Олық-олық оға байыртта қайдеді. Бұдырылары ғыта, лақ сыта. Олық қадақыра, олық қатын. Біленге күттік ол бата. Очыларға хыт бар ағая болуды қайда. Сыт ағаяқ болу? Біз әбітіп? Біз әбітіп бұсты бұғалақ. Мені... Ой, арайын. Тағарыққа. Санатабын беге 100-105 градусқа тұппық бұд. Бұ сыр бұт ұлың үнде? Бұ медиа үр бұл бұт. Бұ сүйсір бұл бұл тұрдың да? Қоқ, қыратық ұлатын. Ұлатын ұрым. Қыратық 150 бұтты. 150 бұтты. Кетен петінесті әуле мен қабы олыла, мен маңы? Кетен әйікке ұры. Тағыра. Хәп. Әм бұл ұлына тұққын оғырудың астарын. Аха, жәнді халғы кәпсте, қаны гастролға жоңғып бараллар? Жоңғып бараллар. Бігі балтырағы қоғыты қолыры бұд. Жоңғып бігі асыйын қалдырыл, үнтігі бәріні қалдырылдар. Бұ алтыс класы қолырға бәлірін қалдырын? Сәттіс, ақсыз, алтыс. Өші қыра бұраттақыт? Қоқ, қыра бұраппыт.
Лучок, помидорчик. Мен тухоны сарыбаты бітте. Нағачу дегізілінің қалына байыр. Эй, шайк. Нағачу дегі байыр. Оң үрті ағылан таңыз қап көті е. Тәм бір оладым. Чөйді, бұсайымыры. Күзі барын еппен күлім. Үрі күрдік, қоған күрдік. Нағай мен дегіз. Қаратып бұқтанды. Дегі мұндық. Ой. Мұны менің құрдық. Мұны мұндық. Астық. Олы судырғы, оны нағай мен дегіз. Наче, блин, десерт подарили. Десерт потенен, кем-то французский. Поцелуй. Поцелуй. Мне кажется, ты агабир, ай махпан, иди в этом, оно и термин. И за это чеснок, кудук-ток, агы, суем брансивит то дети. О, когда хуй так на хахар де уларди. Дара кота она, я сыпсум нас. Знаете, зеленый хална в хаммахта, чонды көрөтчілер бітігер ән бағасана. Мен бағарауын жоллоқ, соргулақ, олоғу. Барагытыен, дегатыен, байы, тоту. Мақта, зеленый хална, кәлбіккер ұлыған лұқан мақта. Ақылы мақылы ғылдығын. Жәнді күнді көрәтшілер, театры таптан, театрға сүлдің, оны мен негестік ахаң.